Hello guys, mumeze gute murakomeye muri hose? Amakuru y'inkino yavuze cyane uyu munsi ku mugani wa Buraya mu Burundi no handi hose ku isi hatandukanye. Leo Messi yagiye kuguma muri Barcelona nkuko perezida w'uwo mugwi yabivuze. Josep Bartomeu yavuze ko Leo Messi azorangiza umupira w'amaguru muri Barcelona kuko ngo niwe yavyivugiye. Messi yavuze ko yipfuza kurangiza umupira w'amaguru muri FC Barcelona nyuma y'imisi bivuga ko ashobora kwivanga akaja mu migwi nka Inter de Milan. Perezida wa FC Barcelona yabihakanye avuga ko Messi ubwiwe yivuye ko azorangiza umupira w'amaguru muri Barcelona. Ter Stegen yemeye gusinya imyaka 5 muri Barcelona nyuma yaho bivuge ko batariko barumvikana, ariko amakuru yaciye asohoka ejo nyene ku mugoroba nuko Ter Stegen yemeye gusinya imyaka 5 muri Barcelona akabandanya ayibera umunyezamu. Kinyamakuru AS Kiti Rapporte witondere Benzema aho ni ku rukino rwa Manchester City rugiye kubahuza na Real Madrid muri kimwe cy'umunani cya Champions League mu Bwongereza. AS igabisha Rapporte migoro wa Manchester City kwitondera Karim Benzema ari nako kivuga kiti Real Madrid yasize Gareth Bale na James Rodriguez Ramos yajanye n'umugwi kushigikira na hatazokina. Aho kirimo kiravuga ku rukino Manchester City giye kuzokina muri Real Madrid. Ikindi kuvyerekeye ku rukino nyene rwa Real Madrid na Manchester City niko ngo Eden Hazard ntaremera neza kwijisho gikirenge aho yari yarababaye kuri cheville yiwe, bashobora kudatangura mu rukino rw'ejo nkuko AS nyene bandanya ibivuga. Ele Chiriguito yoyo bwa yuko Zinedine Zidane ategura gukoresha bakinyi bo hagati bane ku rukino rw'ejo rwa Manchester City. Abana bani Valverde, Modric, Casemiro na Toni Kroos. Manchester City nayo ku rubuga rwayo rwa Facebook iti amaso yose tuyashize ku munsi w'ejo. Bano korezo bari mu nkino zikomeye kandi zitizwe n'abantu benshi, aho abafana b'umupira w'amaguru batandukanye barurindiranye gishika. Twandanije kuri Manchester City nyene yamaze gusinyisha myugariro wa Bournemouth Nathan Ake ku miliyoni 41 z'amapaundi. Akaba ari mu mukinyi wa kabiri sinyishije ya Ferran Torres yavanye muri Valencia. Tugumye kuri za transfer nyene ibiganiro hagati ya Chelsea na Sergio Reguilon ngo bigeze kure nkuko Spain rivuga, bigeze ku yindi ntambwe, naho uyu mukinyi ubwiwe Sergio Reguilon yaje kubwira abamenyesha makuru yuko atakina natangazo kuri kazoza yiwe, azobivuga ari ko uyu mwaka w'inkino urangiye muri Europa League mu gwarimo wa Sevilla. Mukinyi wa kera wa FC Barcelona na Atletico Madrid Arda Turan yamaze gusinya mu mugwi wa Galatasaray muri Turkiya, akaba yasuye mu mugwi wiwe wa kera. Daily Mirror iti Arsenal imeze nk'iyihoze vya Philippe Coutinho, ahubwo igiye gusinyisha Willian aho yemeye ko izomuha kontra y'imyaka 3 yaswe guhabwa na Chelsea, aho izo zirana muhembi ibihumbi 100 vy'amapaundi kundwi. Juventus yatangiye kwiyumvira abamenyereza ishobora gusubiza Maurizio Sarri. Muri abamenyereza ngo harimo Mauricio Pochettino yahoze amenyereza Tottenham nkuko The Sun ibivuga. Manchester City ishaka gusinyisha abandi bakinyi bane muri iri nyuma yo gusinyisha Nathan Ake na Ferran Torres. Muri abo bakinyi bane ngo ishaka kongera gusinyisha harimo myugariro wa Napoli Kalidou Koulibaly, n'umwe mu basatiza amazi iminsi ari mu mitwe y'abafana ba FC Barcelona wa Inter de Milan Lautaro Martinez. Chelsea ibananye kuvuga kuri myugariro wa Atletico Madrid Jose Maria Jimenez w'imyaka 25. Frank Lampard umwe mu bakinnyi ashaka gusinyisha muri rici abona ko bazomufasha kwigenza neza mu mwaka w'inkino ugiye gutangura mu kwicenda. James Rodriguez wa Real Madrid yagiye gusinya muri Atletico Madrid ku miliyoni 15 z'amayero. Ngo ibiganiro bigeze kure, ari naho mpamvu yasavye ko bomusiga ku kino bazohuramo na Manchester City ku munsi w'ejo kwa gatanu. Paris Saint-Germain yongeye kuvunikisha umundi mukinyuma ya Kylian Mbappe wana we suri ni Marco Verratti ashobora gusibira urukino rwa Atalanta ngo muri kimwe cya kane gishishanya muri Champions League. Leta y'igihugu ca Espagne yo mu ntara ya Catalonia yemeje bidasubirwaho yuko urukino rwa Napoli na Barcelona ruzobera ku kibuga Camp Nou. AS Roma yatangiye kuvuga kuri myugariro wa FC Barcelona umufaransa Samuel Umtiti ashobora kuyisohokamo
AS Roma yajiye mu migwi mwifuza. Real Madrid giye gutanga umuyapani Takefuso Kubo muri Villarreal ku ntizanyo nyuma yaho yase kumutanga muri Bayern Munich rimikira mwifuza. Aho Real Madrid yavuga yuko adashobora kuja hanze ya Espagne akatezo kuguma akina muri Espagne. Abiri official Inter Domila yamaze gusinyisha Alex Sanchez ku buryo buhoraho hakiri intizanyo ya Manchester United nkuko Inter Domila ubwayo yabimenyesheje mu masaha 10 z'uyu munsi. Inkuru nziza ku bafana ba Arsenal nuko Aubameyang yagiye gusinya imyaka 3 y'amasezerano akazoza arahembwa ibihumbi amajana 250 vy'amapaundi kurwi nkuko kimenyesha makuru di Athletic kibivuga. Imigwi yo muri Premier League yatoye yuko ibintu byo gusubiriza abakinyi batanu bire byasinye na FIFA nyuma yaho coronavirus yari yateye bitazoshobora gukoreshwa mu mwaka uza. FIFA yari yavuze yuko amahiganwa ashaka yo kubandanya abikoresha ariko imigwi mu Bwongereza yakoze amatora yemeranya yuko bazosubira kuri batatu. Urumva umwaka w'ibintu giye gutangura mu Bwongereza muri Premier League bazosubiza abakinyi batatu apana bijya vya batanu byari bimaze imisi bikogwa. Barcelona yasinyishije umukinyi wayo wa mbere muri irici usuburi musatirizi yavanye mu wa Sao Paulo muri Brazil yitwa Gustavo Maia. Umusore w'imyaka 19 azokina muri Barcelona B canke ya kabiri akaba yasinya amasezerano y'imyaka 5 akaba afise release clause canke umuguzo w'umwifuza uzoriha miliyoni amajana 3 z'amayero. Ni hatari. Lautaro Martinez nango umukinyi yaramaze kuviyemera. Lautaro Martinez ubwiwe yaravuze ego yaremereye Barcelona igisigaje uniko Barcelona yumvikana na Inter Domela ibiganiro hagati yo migwi yombi bazosubira kuba ariko Champions League irangiye. Tukiri muri FC Barcelona nyene Ansu Fati agiye gusinya amasezerano muri FC Barcelona azotuma yitwa umukinyi w'umugwi w'abakuze wa A apana uwo muri Barcelona ya kabiri ya B. Ansu Fati ni yasinya amasezerano azoba afise release clause canke umuguzo wo mwifuza utegezo kuzotanga imiliyoni amajana 4 z'amapaundi. Europa League yarayigarutse Manchester United ikatishikira kimwe cya kane gishirice nyuma yo gutsinda Lask bitsinda 2 kuri kimwe harimo igitsindo cha Anthony Martial. Indi migwi ya Rositike kimwe cya kane Shakhtar Copenhagen. Inter Domela nayo ya Rositike nyuma gutsinda Getafe ibitsindo 2 mu busa harimo igitsindo cha Romelu Lukaku na Christian Eriksen. Manchester United izoshobora na Copenhagen muri kimwe cya kane gishirica nyuma. Izindi nkino muri Europa League zidekikanijwe uyu munsi aho haza kurara habonetse imigwi 8 izokina kimwe cya kane gishira ica nyuma. Twemekeye mu Burundi tumu management mu rugamba Mutima Constance yatuzaniye uwundi mukinyi avanya hanze Philippe Oslev Nzeyimana myugaro wo kurandi rw'iburyo w'imyaka 25 asanzwe akina mu mugwi wa Akademisk Board Club mu cicaro ca kabiri mu gihugu ca Denmark niwe team manager yatuzaniye umusore w'imyaka 25 yavuze yuko igihe cyose umugwi serukira igihugu intamba mu rugamba zo mukenera azoba yiteguye kuza akawukinira. Tugire mu Burundi nyene myugaro w'intamba mu rugamba Frederic Sabiyumva washobora gusinya mu mugwi wa Simba wo muri Tanzania nkuko ibimenyesha makuru vyo mu ico gihugu bimaze umunsi bivyandika. Wamenya yuko asanzwe akina mu mugwi wa Chipa United wo muri Afrika y'Epfo. Guys, mugire ibihe vyiza mubanye no kudushikira mu gukora partage na s'abonner. Big up.